はい、皆さんこんにちは、シュナタンです。はい、今回はですね、ついに私が持っているデニムを全て履いていこうと思います。いやー、怖い前にデニムのね、収納を変えたと思うんですけど、まあ、後ろにチラッと見えてるんですけど、そう、あの方法に変えてから私ってこんなにデニム持ってるんだと思って改めてびっくりしたんですよ。その時にえ、こんな持ってたんだっていう、なんかこんだけあって、私も自分で把握ができてないと思うんですよ、多分。あ、確かにこのパンツも持ってたみたいなのがあると思うので、自分の記録用としても今私が持ってるデニムパンツを全部履いてみようと思っちゃって。やばいかなやばいかなこれ私がどういうデニムを持っているのかとか、どのブランドが多いのかとか、それが私も気になったので、今日はね、履いていこうと思います。やばいかな、怖い、どうしよう自分でやるって言ったのにね。今日はちょっとデニムパンツ限定でいこうと思います。何本あるか分かんないぐらいの本数もあるので、サクサク進めていきます。頑張って。なんかまあ特にお気に入りのデニムだったりとか、エピソードみたいなのとかもあれば、ちょっと話していこうかなと思うんですけど、最後に私のこのデニム、持ってるデニムの中でお気に入りのデニムをね、いくつか紹介できればなっていうふうにも思います。よかったらぜひ最後までご覧ください。ではレッツゴー。このパンツ前紹介したやつですね。今っぽくてすっごいお気に入りのパンツ。I can't miss No Beverly, you can't hold me Knew that it was my time and I ain't need a rollie P139, that's the word This provision is precision You ain't gotta see the worth Every situation different Trust if you feeling out of luck Or if you stuck, homie, you just can't miss this It's so easy, you be thinking it's absurd Gotta see the glory in the hurt うわー、このパンツ懐かしい私が高校生ぐらいの時から履いてるパンツです。ただ、Watching God's plan like a show from Hulu. Who's who? Go see it as soon as the snow moves. We roll through. Cause all you're together like. やばい、まだ10個目ぐらいなんですけど、果てしなすぎる。Knew that it was my time and I ain't need a roll. P139, that's the word. This provision is precision. You ain't gotta see the worth. Every situation different. Trust if you're feeling out of luck or if you're stuck, homie, you just can't miss this. It's so easy, you be thinking it's absurd. Gotta see the glory in the hurt. See the glory in the hurt. Hey, ho. Still water, I'm planted so sturdy. I don't need magic. これ前企画で買いに行ったやつです。ユニクロの25,000円春コーデをした時の。Got a plan, you ain't stressing a thing. You need more than Golden State to put some stress on the king. I don't flex, I just take a step and Elohim do the rest. Please don't think it's sweet, he got a sword, it's for your chest. It's for your soul, you worry about the gold. You can only take it home. Where I'm from, it's not here, so I leave it all alone. Get the lyrics out the spirit, then I put them in a poem. Talk to God, I'm on the phone. He said I need to trust. He be the anchor when the waves is too much. I gotta thank him cause his way is so tough But his faith is so amazing So my praise it go nuts And my praise it go nuts I can't miss No Beverly you can't hold me Knew that it was my time And I ain't need a roll P139 That's the word このパンツ好きなんだよね。かわいい。 Every situation different Trust if you're feeling out of luck Or if you're stuck homie You just can't miss this It's so easy You be thinking it's absurd Gotta see the glory in the hurt See the glory in the hurt パンツ可愛いですよね、めっちゃ。
屋ダントツナンバーワン最高。 I don't need a crowd, I got your company. Something that you do to me, you take me over. I'm stuck on your view and your clarity.デイムしゃがむときにここがもうどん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 裂けていくっていう一番初めよりもこの穴広がってますからねこれ
最強デニム第1弾のブラックの方ですね。かわいい。And fall into your arms, fight against the warning. Ignore my mind. カーパッチもスペシャルバージョンのやつ。かわいい。カラーもののデニムに入っていきます。あとちょっと頑張れ。これ最近だ、もうセール買ったんですけど、めっちゃ綺麗じゃないですか。色超気に入ってる。めちゃくちゃ綺麗なブルーのパンです。You want to? What's your favorite color? What's your mama like? I wanna know everything about you. Yeah. Well, tell me all about your dreams. What you wanna do? What you wanna see? Where you wanna go? Shout out! Ooh, 疲れた。疲れた。めっちゃ楽しかった。めっちゃ楽しかった。今日ちょっと疲れた。はい、ということで全部履いていきました。いかがでしたでしょうか。撮影は多分ね、休憩もちょっと挟んでやりましたけど3時間ぐらいかかりました。想像以上に量もたくさんあったし、着替えるのがすごい大変だったので結構疲れたんですけれども、でもめっちゃ楽しかったです。なんかこんだけねデニムを履くことはなかったので、今までもちろんすごい楽しかったし、履いてみて思ったのは、私はなんか結構どちらかというと太めな感じのデニムで、シルエット的にはストレートっぽい感じのパンツが多かったかなっていう印象があります。何が違うのっていう感じの似たようなデニムもたくさんあったと思うんですけど、まあ、でも私からするとどれもこれも個性があって一本一本すごい大好きなデニムなんですけれども、まあその中でもちょっとお気に入りをね少し紹介しようかなっていうふうに思います。まず1個目がじゃじゃーん、こちらでございます。これはまあアベマのやつで、私がプロデュースしてるやつなんですけれども、やっぱりね、まあ、みんなと一緒に作ったっていうすごい思い出深いデニムでもありますし、私のこだわりポイントだったりとか、みんなのこだわりポイントとかを詰め込んだデニムになっていて、特にやっぱこの履き心地、これめっちゃ伸びる生地なんですよ。本当に超ストレッチ効いてて、シルエットもねすごいこだわって作ったので、やっぱり綺麗だなって思うし、まあ、ちょっとこれはね特別というか、自分の中では特別に愛情深いデニムになっております。次2個目こちらでございます。これザラのやつなんですけど、形もすごく綺麗でとってもそこも好きなんですが、このデニムはやっぱり色合いが本当に他にないデニムの色をしてて、すっごいお気に入りなんですよ。なんかブルーなんだけどちょっとグレーっぽい感じの要素も入ってて、すごい本当に絶妙なカラーになっているので、このデニムも大好きです。続いて3本目がじゃじゃん、こちらのパンツでございます。これベルシカのすごいワイドなローライズのデニムなんですけれども、まあ、今のね私のお気に入りになってくるので、トレンドのこのローライズっていうのがやっぱり今はすごく気に入ってるので、このパンツを選びました。すっごい柔らかいんですよ。とにかく本当に柔らかくって、履き心地もいいし、ダボっとした T シャツとかに合わせても可愛いし、逆にピチッとした T シャツに合わせても可愛いし、本当に着回しもしやすくって大好きなデニムでございます。では続いて4つ目がじゃじゃん、こちらでございます。これはスタジオアール330のローラさんのねプロデュースしているデニムなんですけれども、これもまためちゃくちゃ形が綺麗です。受注販売に行った時に実際に試着して買ったものになるので、まあ普段私オンラインで買うことが多いんですけど、やっぱり試着しただけあってすごいぴったりな、自分のサイズにぴったりなデニムになっているので、そこもすごく気に入っております。やっぱりあと地球にね配慮された、環境に配慮されたデニムパンツになっているので、そこもすごくいいなと思って、このパンツもお気に入りでございます。もう本当にね全部もちろんお気に入りのデニムなので本当は全部紹介したいんですけど詳しく、でも特にその中でもお気に入りなのは今紹介したものかなっていう感じ
感じでございます。このデニムシュラダー似合ってたとか、このデニム可愛いみたいなのがあればぜひ皆さんもコメントしてくれると嬉しいです。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ。